Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Uluk nanain ha'u hakarak hato'o boas festas Santu Natál tinan 2021 nian ba timoroan hotu-hotu iha mundu rai-klaran. Liuliu timoroan sira ne'ebé mak terus, susar, kiak no mukit. Boas festas ba imi hotu. Ita 24 kalan, 25 loron, ita selebra festa Natál 2021 nian, biar ba situasaun ne'ebé mak ita hasoru tuir ida-idak nia realidade, balu situasaun kmaan, balu situasaun todan, balu sufisiente, maibé ita hakarak rekoñese katak Natál fó mai ita hanoin ida, Na'i Maromak selebra moris iha ita ema, Na'i Maromak selebra moris iha ita ema nia moris. Tanba ne'e nia haruka nia Oan-Mane mai moris iha mundu, iha bibi luhan, iha animál nia luhan, hanesan Evanjellu São Lucas nia haktuir be dehan. Iha tempu ne'ebá, anju sira fila ba lalehan, bibi-atan sira hateten ba malu, la'o to'ok ba Belém, hodi haree sá ida-ne'e, sá ida mak Maromak fó hatene sai mai ita. Sira bá halai de'it, sira hetan duni Maria, José, ho kosok-oan, hatoba hela iha balada han fatin. Haree tiha, bibi-atan sira hahú dehan sai buat hotu ne'ebé anju sira hateten ona kona-ba ki'ikoan ne'e. Ema hotu-hotu ne'ebé rona bibi-atan sira-ne'e hakfodak ho sira liafuan. Rona tiha lia hirak ne'e, Maria hanoin tuir de'it iha nia laran. Bibi-atan sira fila ba uman, hodi hahi'i hawelok Na'i Maromak, tan buat hotu ne'ebé sira haree no rona nu'udar anju sira hatene nanis. Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu, misa Natál, vijília festa boot Natál nian, ko'alia kona-ba realidade Jesus hanesan pesoa istórika ida, moris iha Belém. Moris ida ho maneira ida ke simples tebetebes. Liafuan xave be ita hakarak relasiona, ita hakarak kontestualiza ho testu bíbliku ita foin rona, Evanjellu husi São Lucas nian, é Na'i Maromak ida ne'ebé mak iha aas leten bá, hakarak hatún nia an, hakarak umilde, hakarak moris simples, hakarak hatudu duni dimensaun pobreza divina Na'i Maromak nian, liuhusi kondisaun ita ema nian. Maromak nia Oan, Deus poderozu, mai hanaan an, mai enkarna an, ho ita ema nia realidade. Mistériu boot ida. I mistériu ida-ne'e duni presizamente atu fó hanoin fali mai ita katak Na'i Maromak de'it bele muda. Nia ida be Deus poderozu, nia muda, nia enkarna nia an, nia hanaan nia an iha ita ema. Ita ema tenke agradese. I tanba Na'i Maromak ne'e hanaan an iha ita ema nia naan, sai hanesan ita ema, só de'it pekadu mak nia la iha, ita tenke agradese tanba ita iha Maromak ida ne'ebé mak iha pesoa Kristu nian. Evanjellu husi fali, misa loron nian 25 nian, ko'alia kona-ba Jesus ida ne'ebé mak João haktuir nia Evanjellu, hanesan Alfa i Ómega. Nia mak liafuan ida iha uluk kedas, nia mak liafuan ida hamutuk ho ita, nia mak sai nafatin liafuan ida ne'ebé mak reveladu, liafuan ida ne'ebé manifestadu, liafuan ida ne'ebé enkarnadu iha pesoa Jesus nian. Liafuan ida rua be ita hakarak medita iha tempu Natál ida-ne'e, haree ba realidade pobreza Timor nian. Haree ba realidade ita-nia situasaun Timor nian rasik, oinsá ita timoroan sira bele moris ho maneira umilde. Oinsá ita labele loko an demais, foti an demais. Moris ho lala'ok simples nian, simplisidade nian. Oinsá ita-nia rai ne'ebé mak kiak sei barak, mukit sei barak. Ita kontinua hanesan Papa Francisco iha ninia hanoin sira, iha ninia pensamentu sira, iha ninia liafuan sira be nia dehan ba toda igreja, katak nia hakarak igreja ida ne'ebé mak pobre, igreja ida ne'ebé mak ba ema pobre. Ohin, festa Natál, 24 de dezembro, no aban, 25 de dezembro de 2021, ita hakarak reflete fila fali liafuan Santu Padre Francisco nian. Igreja ida ba ema kiak, igreja ida ema kiak nian. Tanba Kristu rasik hanorin ne'e mai ita iha ninia moris rasik, iha moris iha Belém. Ita husu grasa atu Na'i Maromak ne'ebé mak enkarna nia an, Maromak ida ne'ebé mak selebra moris iha ita ema nia moris, ita lori moris ne'e atu selebra hamutuk ho moris seluk-seluk ne'ebé mak sei hela susar no todan laran. Ha'u dezeja duni tan ba imi boas festas do Santo Natal 2021 nian. La'o ba oin, moris iha situasaun umilde, moris situasaun ida ne'ebé mak haraik an, i konsiente nafatin katak ita sei kiak hela, ita sei terus hela, ita sei pobre hela. Hatama ita-nia an ba mentalidade pobreza Kristu nian rasik, ida be hanorin ita liuhusi luhan animál nian iha Belém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.